Erega yari yambwiye ati ngo nje kubitora, ngo nce nsinya n'urupapuro ngo yuko nabitoye. Wabitoye. Raba, Hama waragiye none? Hamwe bava bafatirayo. Waragize ubwoba? Naragize ubwoba jewe kweri. Ivyo kubahana ndimwe, ariko ivyo gutinyana si ndimwe. Yes, abakunzi ba BAA Media, mumeze gute? Murakomeye? Ndabaramukije aho muri hose. Mwege uyu munsi mwashimye kudukurikirana ku mbonesha kure yacu. Imbere ya kamera murabona LK asanzwe akoresha imbuga zitwa LK TV. Imyidogo myinshi, amarira menshi ku mbuga ziwe bimaze iminsi vyibonekeza. Mbega LK vyoba vyagenze gute? Ihiganwa aherukamwo muri Moza Trading Mobile, mbega vyoba vyagenze gute? Yaribwe canke vyagenze gute? Umuco uyu munsi mugire mu buhabwe na mwene kwidoga ariwe LK. BAA Media uyu munsi yagerageje kurondera LK kugira ngo adusigurire kumbure umwidogo canke imyidogo iri ku mbuga ziwe bimeze gute. LK, ndakuramukije. Yego, ndabaramukije namwe. Umeze neza? Asha, ni buke buke kweri. Ariko biraboneka ko umengo urafise akababaro, bimeze bite? Sha, nkuko wariko urabivuga, jewe burya naribwe na Moza. Ego. Jewe Moza nta kintu na kimwe twari duhuriyeko. Nta kintu na kimwe, nta muntu kandi jewe nigira mbwira amajambo mabi canke ngo mpangare. Moza ndamwubaha, ariko ku bintu yakoze n'ukuri, n'abantu babiravye, nta muntu n'umwe yobishigikira. Kuko nk'ubu yaratubwiye ngo dutegure, ngo yateguye ihiganwa. Iryo higanwa uwararihagarariye yari Joaquim Smith. Hama arihagarariye atubwira ati dukore amavideo ngo dupambane turabe yuko twotsindira ubushimwe yateguye. Ni kuvuga agashimwe ka mbere yateguye yari iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 Pro Max. Uwa kabiri yari iradiyo ya JBL. Hama uwa gatatu yari yamuteguriye ring light, rirya tara ry'umuzingi. Irya tara ry'umuzingi bakoresha muri live. Live za TikTok. Hama yabiteguye uko basi nsimvye imbere gato kuyi nkuru y'ukuntu yampemukiye. Ikintu ca mbere yatanguye guhemukira ko si ikindi, ni kuvuga Joaquim yatubwiye yuko ari 13 Pro Max. 13 Pro Max. Dushitseyo, iyo twahasanze yari 12 Pro Max. Yari 12 Pro Max. Iradiyo naho yari ayo kwanza, oya, ayo kwanza yaciye aba amanyanga ya mbere mu mutanguye kubona. Ego. Uko mwe bababwiye yuko Tureke n'abayandi manyanga ngira mvuge. Ayo niyo manyanga ya mbere kwanza. Mwe kwanza bababwiye ko ari 13 Pro Max, hama mugishika mubona 12 Pro 12 Max. Pro Max. Amanyanga ya mbere. Amanyanga ya mbere. Amanyanga ya kabiri, tuvuye kuri 12 Pro Max tuja kuri JBL. Nasanze atari JBL. Uca usanga atari JBL. Bababwiye ko JBL ya pirate yakasaze. None ho wasanze Impamvu handitse ko JBL, hari handitse ko JBL nyene. Hari handitse ko JBL, ariko ugishishuye kiravako ikijambo ca JBL. Muca Warabonye usanga JBL ishishuka ivako? Oya, ntivako. Hama original mwaciye musanga ari gute? Yari yanditse ko gute? Hari iyindi yazanye mu guserebura ngo duserebure iki, acayizana dusa yoyo yari irya JBL niniya. Original. Na original. Hama hageze kayitanga. Okay, reka mvuge ko Hera vyagenze ku rero. ntango neza na neza Ni vyagenze. kuvuga rero uko vyatanguye. Twatanguye turakora amavideo, turapostinga, barayapostinga kwa Moza Trending kuri TikTok. Hama umunsi wa mbere bashize ko mu masaha 10 z'umugoroba. Hama jewe ndatangura ndapartaja, kuko je yagiye ku ma 11 n'iminota hafi 12. Natangura ndapostinga hafi saa 1, ndapostinga foto yo kuvuga ati baje kunshigikira mu ihiganwa. Baje kugushigikira. Ego, ndabivuga. Nya foto ni foto nyene basi napostinze, ikigera kure cane, icirandugiriza no kuri TikTok, ca ndara mu ma views menshi, 7000, ca mvyukira mu 10,000, ntera nduga bose, ca ndabarusha mu bo twatanguranye. Mbega Rero vyaciye bimpa inguvu, ca nguma nkora. Ukiri aho nyene mwari bangahe? Yari nde nande? Okay, ubwa mbere honyene yari yavuze ati ngo Joaquim, ngo tuzohiganwa turi abantu 10. Ngo urumva abazopostingira yari abantu 10. Imbwa bo bikubwira wetu imbwa rukomediyo bikubwira. Yari yavuze ati ngo tuzohiganwa turi abantu 10. Abo bose barimwo, imbwa comedie wetu yarimwo. Barimwo. Okay, dupostinze uwo munsi wa mbere. Bukeye bwaho niho bandi bantu baciye bagiza barabibona yuko turiko turi mw'ihiganwa kanaka. Batera bamubaza Joaquim, hama bagaca bamurungikira n'intuzeya, bagaca bamurungikira n'amavideo bakoze. Rero uko vyagenze, rero bimaze kugenda uko, je ndapambana cyane kuko nabona ndi uwa mbere, nguma mpambana, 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 postinga amaposta cana canako. Ya postinga kenshi vraiment, amaposti menshi. Hama niho nagumye ndi uwa mbere, ndashika mu 50,000. Nshitse mu 50,000 vy'ama views. Vy'ama views. Kandi mwaraba ama views nyene? Ama views, yego, bavuze ati bazoraba ama views. Bazora ama views. Ya, niho Shaggy baciye bapostinga video yiwe ngeze mu 50,000. Bayipostinze, mbona ku munsi umwe igeze mu 10,000 na niwo muntu basi mbonye umunsi umwe yarafise 10,000 na agomba kuntera ubwoba, aca mvuga ati reka nongeze inguvu, ntamfate. Ndongeza inguvu, turaduga, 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 nguma nkora, nkora, nkora amaposti. Barabibonye kuri Facebook yanje, barabizi. Nakoze amaposti menshi. Ya ano baracariko. Niko guca nshika ku 100,000, Shaggy afise 48,000. Wetu nawe twamutaye mu 20,000 na yari uwa gatatu, jewe wa mbere, Shaggy wa kabiri, wetu uwa gatatu. Wetu wa gatatu. Ama ntuza nawe Gabi aca postinga video, nawe nyine iraduga, igira mu 40,000 na uko. Urumva caba Gabi wa gatatu, hama wetu wa kane. Okay, je nari uwa mbere mfise 100,000 na. Rero niko guca Gabi aguma aduga, arasati ararengana na ntuzeya nawe na ntuzeya na Shaggy. Gabi ararenga Shaggy, aca aba uwa kabiri. Rero mu nyuma baca baranganya. Hama bigenze uko, nabarusha hafi, nabarusha 50,000 bose. 50,000. Vy'ama views. Yego. 50K. Yego. Hama rero hasigaye iminsi, bari bavuze ati imbere yuko dutangura, bari bavuze ati tuzoheza ihiganwa itariki 28. Tugeze itariki 23, Joachim aca atubwira ati ngo vyahindutse, ngo c'est le 28, ngo tuzoheza ihiganwa ngo itariki ngo 4 z'ukwa gatandatu. Baba barihindukije mwi Baba barihindukije mu ijambo bavuze, bari bavuze ati le 28. 28 niho finale izoba. Bace ba proclame. Niko bukeye bwaho baca bapostinga video ya Gapande. Gapande bajya burya bukuri nyene bamwe bakorana. Nyene bakora kwa Moza. Bakora kwa Moza kandi bakorana na ba Joachim nyene, urabibona. Ndababona. Rero bapostinze video ya Gapande nyamusi twagira tumuherekeze mu ntuzeya, twagira tumuherekeze hariya mu Ruyigi. Okay, amaze kuvuga yuko vyahindutse, aca postinga video ya Gapande mw'ijoro, sasa z'ijoro. Aca postinga video sasa z'ijoro, kivyukira mu 7,000. Hasigaye Wowe postinga video sasa z'ijoro, ikavyukira muri 7000. Ikavyukira muri setika, Ce tuja gufungura, urumva tuba tugiye kumuraba kugira ngo tuja tumuherekeze, yaragiye muri show hariya mu Ruyigi. No mu ntuzeya mu Ngozi. Oya, hariya i Muyinga. Muyinga. Hama tuja gufungura, ca tubona igeze mu 13,000. Ca tutangwa kuvuga ati iyi video iriko iraduga nka boost, iriko iraduga nk'iyo baguriye views. Bakoragurira ama Narabimubwiye. Hama ca tuja kurondera taxi itujana hariya i Muyinga. Niko tuca tuja kuyirondera, ca tuja i Gitega. Dushitse i Gitega, nza mbona igeze mu 27,000 tugeze i Ubwo nyene. Gitega. Ata n'umunsi urahera. Ata n'umunsi urahera. Ntangura kumubwira ngo Joachim, reka aha izi views kweri turiko turabona ziko zaduga nka boost. Nongera ndabimubwira, niko tukuca tuja mu ntuziya naho i Muyinga. Duca dushika i Muyinga, iri hafi mu 40,000, icirara umenga mu 50,000, hafi 50. Ca turashwana rero na Joachim ukuntu. Naye mbwa arabijamwo, aca dushwanira n'ibindi bintu ukuntu vyagenze hariya ntavyo novuga. Okay, mbwa baguma bashwana na Joachim, ibintu nk'ivyo. Okay, ivyo biraheze. Niko za tariki 28 ziragera, ndi uwa mbere, ariko zageze Gapande bayipostinze imaze nk'iminsi 4, afise 100,000 n'ibihumbi nka 5, nanje mfise nk'114,000. Wowe umaze igihe kirekire uriko urapostinga, uriko urakora n'amaposti menshi, hama Gapande nawe mu munsi umwe yaramaze gushikira. Yamaze kunshikira mu minsi nk'ine. None Ariko- Gapande, uriko uraraba Gapande, ni uruhe rubuga afise yoba yarapostinze kuko? Nta rubuga na rumwe yabapostinze kubashize None kuri Moza, nta n'ahantu baparitajije. Byagenze gute? Nta na hamwe baparitajije. Wewe wikeka ko hoba habaye iki kuri Gapande? Kuri gapande je co nabonye, nkuko Joachim yayipostinze mw'ijoro, ica mbere ni Joachim yayikoze ijya video. Ni Joachim yayikoze. Eh. Joachim Smith. Joachim Smith niwe yakoze video ya gapande. Niwe yazanye ngo imitwe yo gukora ijya video ya gapande. Niwe basi ibintu vyose vyakoze Joachim. Byose. Hama mw'ijoro aca ayipostinga mw'ijoro saa 6 z'ijoro, ntitubone ukuntu yayiboostinze. Aca tuvyuka iri mu 7000. Iciguma igenda sana ntiyasaze. Hama aca itariki 28 zageze ari jewe uri uwa mbere. Ndi uwa mbere. Wa munsi bari bavuze bari yuko wa musi bari ari bavuze. Finale. Yego. We ari umunsi n'amanyanga ya mbere, urumva jewe, urumva nari kuba ndayitsindiye. Wari 28. kuwitsindiye uyo munsi, wari kurara uyitahanye mu bisanzwe. Yego. iPhone 13 apana 12. Niko batubwiye. Rero niko guca turindira ati hagere itariki 4, ndongeza ingufu nyinshi kandi ndongera ndakora, ariko bira ntuza gapande nimba bagumye bamuboostingira, basi bice biraduga. Rero umunsi wa mbere gapande bamuboostingira na Shagi nawe nyene uwo munsi, guhera uwo munsi vyari vyakwamye, yari yakwamiye muri 60 000. Bukeye bwaho haca haja ku 13,000, kiba 73 000. Ku munsi umwe. Yego, gapande nawe ari mu 50,000. Ntuza Shagi, gapande caja mu 70,000 uko, Shagi nawe mu 89,000. Ku murango ntivyaduga, vyaca biduga mw'ijoro Shagi. Baca baboostinga mw'ijoro. Vyaduga mw'ijoro, niko guca gapanda kwiza 120,000, nanje mfise 121,000. Hama carandusha agera ku 120,000 nanje nca ku 122,000. Naho nyene naho naguma mparitaja postinga amaposti ukora menshi. Ukora amaposti menshi, post naho nta ntu bana hamwe bariko barapostinga. Yeah. Niko yaciye andusha, acagira mu 140,000 uko. Na Shagi vyari vyakwamye, amajema aguma atibuka yongera aduga, nguma mpiga ama screenshot. Vyose ndabifise. Ivyo vyarabaye. Vyose ndabifise, ama screen. Ama-screenshot urafise neza? Ndayafise. Urafise ama-screenshot? Ngo mw'ifone. Turaza kuyabereka. Sawa. Niba ufite ama-screenshot vyaduze, hanyuma ukabona undi munyavyamanutse. Nabimweretse Moza ati bariko baraboostinga uku nuku nuku, n'agapande ari mu mata mu ntuze, ndiko turabona yuko yaduze nka boost. Moza aca avuga ati ngo gira bifutire, ngo ibi video bari kuvuga yuko baboostinze. Nabimweretse ati raba Shagi biguma biduga bimanuka. Ni kuvuga rero abandi bantu bagiye barafutira ama video, babonye yuko bariko baraboostinga biduga bimanuka, nguma ndabakurikirana, barabafutira ama video, ariko Shagi ntibayafuse, ntibafuse video yiwe. None Rero Moza Shagi umaze aca nawe nyene atinda arandusha, twari vyagaragaye ko yaboostinze, uwo ntabwo ndamufitiye. Cacagira umunsi nyene itariki 4. Nacitse intege, mvuga ati none ibintu baboostinze nanje narakoze. Ati reka ndabivemo. Hasigaye ko bazana umuntu, umuntu abizi kuraba vyuzi baguze, kuko barerekana ibihugu vyaravyiyo. Baravyerekana buri kimwe. Ariko rero ngize ati uwo munsi uhageze, ngize ati ndabivuze ukuntu, baca bavuga ati Joachim acabwira Moza ngo bose baraboostinze. Kubera Moza ko nawe afatira ku byo Joachim avuze. Kubera iki? Kubera Joachim niwe yabiteguje. Kandi arabona yuko umuntu wa mbere ari gapande. Moza arabona umuntu yuko wa mbere ari gapande naho baboostinze. Kandi gapande asanzwe akora kwa Moza. Rero Moza acagira gute? Acavuga ati ngo kubera ngo mwese ngo maboostinze, ngo reka nzane dukine ngo ikarata, ziriya karata z'akamari. Zirya nyene. Zirya karata Umva nyene bagura ntihagira mu hakora uwa mbere. Za Titanic. Ntihagira hakora uwa mbere. Hagira hakore basi twahiganiwe Zo kugira ngo gutomboza. tuze baducangire. Hama muce utora umwe imwe imwe. Ni kuvuga baci bagira ati igiharuro 10 yari iPhone, igiharuro 8, 9, igiharuro 9 yari JBL, igiharuro 8 yari ring light, irya tara ry'umuzingi. Okay, acashamwo inkarata zitandatu guhera kuri 10, 9, 8, 7, 6, 5, inkarata zitandatu. Rero acazana umuntu arabicanga canga canga, ntoye jewe ca ntora igiharuro 9, bo baca batora birya biharuro bitarimwo, baca basubiramo. Urumva igiharuro 9 ni JBL. JBL. Bashake baje kuraba no ku mavideo ya Moza yarapostinze, nabitoye ntaryohewe, mvuga ati none ibi bintu twahiganywe kugira ngo tuze gukina inkarata. Urumva birabaho. N'ivy'amakarata nivyarimwo, kuko ivy'amakarata cumengo ko ni rona, ni gutomboza ibintu vyo Ni gutomboza. gutomboza, si Kandi ibintu mu gihe twakoreye. mwakoze, murabikora, murapostinga ama post menshi, musaba bagende kubatora n'ibindi. Ugaca umenga navuze ati baje kuntora kugira ngo nje gukina tomboza. Okay, ivyo biraheze, aca gapande mu gutora ikarata basubiye kubacangira. Wa muntu yaciye azunguruka inyuma kwa Joakim, aca amubwira inkarata ya 10 iPhone, aca amubwira mu gutwi. Tubwe tuha turindiye kubera ntitwari kuraba Joakim canke ngo turabe ngo abandi bantu. Aca azunguruka inyuma, aca abwira Joakim. Joakim aca aza amubwira ati: "Tora iyi nkarati." Gapande Bari bamaze kumubwira ko ari imwe ya 10 ya iPhone, yeah. Gapande aca atora iyo Joakim amubwiye. Amweretse. Yari yayibonye. Aca arayikurayo, ni 10. Aca aratora iPhone. Shaga urumva uwa nyuma yaciye abashagi. Gusa Ariko uko kuntu twabaye twagize ntihakuze chance. Nka jewe noguye kuri 10 aho yari sawa, ariko urabona ko twakinye ikarata ni nkuko nari kuba uwa nyuma. Cyangwa ukabura no kubura. Oya, kubura. Kubura ntivyarimwo. Ntivyarimwo. Ni kuvuga hagize babiri ba mbere batora, wowe waca uba uwa nyuma. Uwa nyuma yaca atora iki? Ring light. Uwa Irya mbere yari irya tara ry'umuzingi. Telefone. Uwa mbere telefone. 10, igiharuro 10, utoye igiharuro 10 waba utoye telefone. Uwa kabiri? Uwa kabiri JBL. yari 9. JBL. Waca tora JBL. Uwa gatatu? Uwa gatatu yari igiharuro 8. 8. Waca tora ring light. Ring light. Ya. Yes. None Rero hageze gutora, ndatora ya JBL kuko imbere yari yavuze ati, imbere yuko dutora, yavuze ati: "Utura amafaranga igugwa cyangwa ugatura ugashimwe watsindiye." Ni Cyangwa ukuvuga ugatora wewe amafaranga. ushatse baraguha amahera igugwa, hama ugatwara amafaranga, cyo ugatwara ico kintu nyene baguhaye. Yego. Warahitamwo. None Rero ndamubaza, aca turamubaza ati: Iyi radiyo none igugwa ngahe?" Aca avuga ati ngo igugwa ngo 2 millions 500. Igugwa 2 millions 500. Ah, nyene ca turaserebura, mvuga ati hanza gutahana deux millions Ati je nza 500. gutana 2 millions 500, siniriko ndatwara amaradiyo ntaho ndajana. Ati cuma amahera 2 millions 500. Ega nani nayivugije, numva yuko atari JBL. Wari wamaze kuyivuza. Nayivugije, ndaraba naronde JBL ndayibura. Aca nyereka ati ngo niyi. Ariko Mbona yanditse ko Bombox 4. Ivyo N'ubu birimwo aha muri phone. Iyo radiyo warayifotoye? Iyo radio? Warayifotoye. Oya basi, nta foto nayifotoye. Ushaka uje kuyiraba no kwamaza barabipostinga. Baravyerekanye. Baravyerekanye, radio irahari, biraboneka, kandi uranabona yuko ngize nti bikwereka Bombox 4. None bamaze kubabwira yuko ushobora guca utahana amahera y'iradiyo, kuko kubera ko utaco babwira baguha amahera iyo radiyo? Naramubwiye ampa amafaranga, aca avuga ati: "Okay, nguragaye ngo vyo ndaguhaye gusubizaho." Shagira aramubwira ati: "Na jewe naje shaka kumpa amafaranga y'iyi ntuze." Ati: "Iri tara ntaryo nkeneye." Y'iri tara. Iryo tara naryo ryaguwa ngaha? Ring light kweri, uravye yari muri ya matara gugwa nka 300 000 canke ko canke ka 350, ibintu nk'ivyo. Rero intuze ya Moza yavuze yuko iryo tara, Shagi yatubwiye yuko riri mu miliyoni n'amafaranga, aca avuga ati ko riri mu miliyoni n'amahera, naca mpa. Uwo miliyoni. Naca Naho mu uwo miliyoni. miliyoni. Ati hama itara mugumane. Moza aranka. Mu nyuma Joakim arasabira ujya ntuzeya ujya Shagi, amubwira ati ngo jewe basi nafuma mpa 400 000, basi 400 000. Ntwara ayo kati. Aranka Moza. Kubera azi yuko n'ayo mafaranga atarimwe. Je iyo JBL nta n'200,000 bomba iyo JBL yampaye. No, ni JBL yo Si kuri JBL canke- kwanza. None ikintu yamaditse. Iryo zina JBL barikuye he? Ryari ryanditseko? Iryo zina sinzi, urazi hariho original na pirate. Barakora ama pirate. Yari pirate ya JBL yitwa Bombox Card. Warabonye JBL uko connector ntiyandike JBL nyene? Oya, yandika JBL. Yo yanditse kuri Bombox Card. None ish Je nayibuze, naravye ndiko na connector, vuga ati: "JBL ko ntayibona." Rero hacenyereka ngo niyi, mbona handitse Bombox Card. Vuga ati reka numve iyi JBL ampaye kuvuza inganya na za radio zigugwa 60,000. Zimwe za 30 000, 60 000. Lisingi za radio za lisingi za kera. Reka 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 reka. Ingorane. None. None ko umengo Moza ni umuntu bayagiza, atanga ibintu vya originale, ni umubose, akora amahiganwa ameze neza. Iryo higanwa yoba yararizi, canke n'ibintu Joachim yashatse kwigirira nyene Moza atarazi? Vyagenze gute? Kandi hoya bimaze kugenda ukurumva ni bisa nkaho je uko ndabiravye, nibaza yuko ari Joachim yabwiye ati Moza kugira ngo tuduze urubuga, tuduze urubuga, Ko bari tubigenze agakino, ko bari agakino bagize ko kuduza irya TikTok yiwe yoba ari kugira ngo agakino. muduze. Rero baca bibaza yuko ngo ari ibintu ngo tuzopartaja, ngo bazotugenze uko bashaka, ngo bafise amafaranga. Jewe kweri ivyo kubahana ndimwe, ariko ivyo gutinyana sindimwe. None wewe usaba iki? Usaba iki Moza? Je Moza ico ndamusaba nta kindi, nimba mpa iradiyo, ampe iradiyo ya JBL original. Canke aguhe 2 millions 5? Canke ampe 2 millions 5. Aguhe iradiyo watsindi canke aguhe 2 millions 5? Ego. Mugo urumva nubwo aguha iradiyo harabayemwo ubusuma, kuko ubundi wari gutsindira telefone. Ariko oya, basi kubera basi ivyo kubusinga tubireke. Dufatire ku byo bakoze nyine. Dufatire kuri we watoye igiharuro 9. 9 naco bari bavuze ko uca utora radiyo JBL. Ni ukuvuga we usaba JBL canke original, amafaranga yayo canke baguhe yagiye. Ayo mafaranga igurwa bakubwiye 2 millions 5. Wowe nivyo usaba? Nivyo saba. None Moza nakunyarukirize none? Moza rero yaciye ambwira ati kubera ko naramwandikiye, ndamusaba, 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 mbona ntanyishura, arasoma ntiyishura. Hama ko naguma ndamusaba, ca namubwira ati: "Moza, nukuri je ndakwinginze, basi urabe ukuntu wobigenza, nimba mumpa iradiyo." Nabibwira na Joachim: "Nimba mumpa iradiyo ya original, apana irya radiyo mwampaye, kuko irya radiyo jewe nk'ica mbere ntaco yomfasha, kuko 100,000 ku maposti nakoze, bampaye nk'100,000 ndayidandaje, ntaco yomarira." Nta vyovamwo. Kuyibika naho ntaco yomarira, je ndafise iradiyo. Ufise radiyo mvuza muhira. Yego, none yoca imarira iki? Mama. Sinofuma Nafuma gwa mahera. Nafuma amajya amahera yemeye. Rero nca ndamusaba Moza, ca mbwira ati: "Okay, uzoyizane." Ama screenshot ndayafise. Yashaka kubwira uzoyizane, uyimushire. Kuri WhatsApp. Uyimushire aguha ry'amafaranga. Ampa amajya amafaranga. None wahavuye uyimushira? Narayimushiriye. Yaraguhaye? Narayimushiriye. Rero hariho type rw'urubouncer nyene ruri usanga ruri ku muryango nyene, Umu bodyguard. Bodyguard acungira bijya bintu vyo kwa Moza. Moza asanzwe afise umu bodyguard? Aramufise hariya nyene kwa Moza. Rero ndaraba aca ishitseho, aca aranyaka ya radio, aca avuga ati: "Okay, ishire mu zindi." Abwira abakozi ngo ishire mu zindi w'iradiyo, ngo naho muzohurira, ngo kandi nta mafaranga ndaguha, ngo wagombye kudandaza, ngo agashimwe naguhaye. Kandi yavuze ati: "Zana ndaguha amahera igurwa." Yambwiye ati ngo zana amahera, ngo yari yambwiye ati ngo zana ndaguhe amafaranga. Aca arayinyaka, ayinyatse ngo nashatse kudandaza ngo agashimwe. Aca akubwira None ati, gute "Ntari yampaye muzohurira." ikintu kandi yitwa ko ari agashimwe, agaca akinyaka? Gaca kikwaka. Kandi ivyo birabaho. Ntabanyivye, yaranyivye mu bisanzwe. Amaze kunyiba, niho niko kuca ndamubwira ati: "None icya mbere, Joachim, ijya phone ntayo batwaye." Ijya phone ntayo batwaye, ijya munsi ntayo batwaye, bayisizeyo. Aca mubwira ati: "Joachim," ati ngo bagira ngo azoca baha 2 millions. Ayo majwi narayabafashe, ndayafise aha muri phone, ndafise amajwi bari kuvuga ati ngo aha, ngo urabona hajya, ngo ijya phone ngo twayisizeyo, ngo azoca duha ngo 2 millions, ngo izo 2 millions ngo tuzoca tuzigabura, ngo abo muri timu ya Gapande kugira ngo bakorana bose. Muzoca muyagabura, mwayisizeyo mwebwe, twebwe ko yase gutora ivy'iwacu. Kubera iki bagize kwa kundi baciye batora phone? Kurya Joachim yaciye azatora ijya nkarata y'10, agaca atora telefone yagomvye, aca agira ane, bace baza kuyigumizayo kubera basanzwe bakorana. Urumva bo None basanzwe banahembwa. Vyumvikane yuko baciye bazana agapande mu gakino kugira ngo aze guca atora irya karata y'irya telefone nyene, kubera ko Gapande asanzwe akora kwa Moza, telefone icisubira indani. Icisubira indani, yerega ntiyavuye, ntayo batwaranye. Birumvikana ko bashatse ko yani nciye numva ukuntu babustinze kugira ngo nubwo muja mu butungane ntimuzomutsinde, rero bazoguma bereka ko amavyuzi. Gapande abarusha ama views. Kandi Gapande yaposije mu minsi mike, namwe mumaze ukwezi kurenga muko murakora. Ego, na n'ubu nibarabe inzobere, nimba bavuga ati tubijane mu butungane, nibarabe inzobere, baje kuraba ziriya views za Gapande, urabe ko bataboostinze, atari ama views yo hanze. N'ama fake. Atari ama views Zimwe z'Abahindi. atari yo mu Burundi. Zimwe z'Abahindi. Zimwe bagura. Nimba ari mu Burundi, je ntaco. Ni bimwe Je bapostinze. nabaye wa kabiri. Shagi yari yandushije, ubu igeze kuri 114,000. 114. Vyaratibaguritse. Ubwa mbere yari yarageze mu masaha 43. 140. 43. Urafise screenshot? Ego. Ubu naho igeze muri 114. None aho urubanza ntirwagwiciye? None Moza ivyo amaze kumenya yaciye avuga gute? Kandi nari namubwiye bwa mbere biguma biduga bikoroka, rega vyari vyatanguye kuduga bikoroka, baca bongera baraboostinga, aca yarandusha, nawe nyene yarandusha, gusa wewe twari twamaze kumufata biduga bikoroka. Biduga kandi niwo bikoroka. tutari bwafate. Ana n'ubu mu minsi hari aho ushobora kubona bikoroka, kuko ibintu vya boost hari aho bishobora gukoroka haciye ukwezi. None Moza amaze kumenya ko wewe ukeneye amaze kwaka radio, Moza yaciye akubwira gute? Yo yaraguhaye amafaranga, yarakubwiye uje kuyatora? Ahubwo Canke yaciye ambwira ati ngo nzoca mbura vyose, ngo ntaho tuzosubira nta guhurira n'ikintu n'iyo na kimwe radio. uzopfa unarose. Ego. Ni ukuvuga waribwe rero, umwanya wataye umwanya. Nataye umwanya kandi aca aranyiba, yaranyivye. Shagi nawe yoba yararose ivyo yahiganiwe? Shagi nawe nyene yagiye ashavuye, yagiye Ntiyarose. ashavuye, yaronse ryari ring light, kuko urabona yavuye yaciye aharura ati itike kuva i Ngozi kuja i Bujumbura 40,000, gusubira 40, 80,000, aje gutora isi itara. Aho yariye hoteli, ibindi, urazi ko ibintu aba ari vyinshi. Nta na déplacement irimo mu bisanzwe. Oya, wasanga nk'ivyo yakoresheje vyose, usanga itara ntaco basi, nta birenze aje gutora. Ko urya nta ma live akora, azoca arondera nawe wenyene abandaza umukiriya. Abari mugurira. Arusha abari mugurira. Nkuko Moza yari yavuze ati ega nk'umuntu nka Moza ni umuntu w'icubahiro, uravye ku vyo yashitseko, ariko guca yihindukiza mu ijambo, akavuga ati nzobaha amafaranga canke ndabaha ivyo mwatsindiye, agaca avyanka, aho bayihindukije mu ijambo. Ikibazo none, Eric Moza ubu nyene ndazi kino kiganiro ko yakibonye, umuhanuye iki, umubwiye iki, umusavye iki? Moza ico namusaba nta kindi, namusaba ampe ivyo yemeye ko azoduha abatsinze. Aguhereze ivyo yemeye. Yego. We nta kindi umukenereyeko? Nta kindi. Imyidogo uriko uridoga ku mbuga zawe izoca ihera? Izoca ihera, mbere nzoca ndanamuvuga neza nuko kw'Imana nari erega yari yambwiye ati ngo nje kubitora, ngo nce nsinya n'urupapuro ngo yuko nabitoye. Wabitoye. Hama raba waragiye none? Hamwe bava bafatirayo. Waragize ubwoba? Naragize ubwoba. Kubera ko Arafise urumva umubouncer. yarakubwiye ati Jega iyi radiyo ntimuzohurira, ntimuzosubira kubonana. We niko yakubwiye. Ubona akibona post yaciye akubwira ngo ingutore, nawe yaciye turagira ambwira ngo ubwoba. nze ntore kubera babonye post. Nawe turagira ubwoba ati mbega hamwe baba bagomba kungirira nabi, ninde yobimenya? None ko utarondeye umuntu ugende witwaje mujane aze kubona Je ivyawe? naciye ndamwandikira ati ninaza nzoza ejo nzananye abantu, kubera ko aho hantu sindahizeye. Baze bamperekeje. Baze bamperekeje. Aca avuga ati kubera ko utahizeye? Aca avuga ati impamvu ntahizeye, ndahizeye kubera ko ndavye vyo wankoreye, ntiworeka kunkorera n'ibindi. Nibaze ko Moza igisabo yacyumvise umusavye. Ndazi ko nawe nimba by'ukuri afise ibyo akubeshyuza, naturondera twandike muri commentaire, tugende nawe tumubaze. Uko n'ukuri uko mvuze. vyoba bimeze. Nta bubeshi mvuzemwo. Reka tugushimire, Erikeye. Ego, namwe murakoze. Urakoze cyane.